Nini mung khe tamo kha? Ani bumung Bichu Kumar Jamatia. Bichu Kumar Jamatia. He. Bichu Kumar Jamatia. He, Jamatia. Hwnkhe nwng tini Komol mama rok bahai ma tong? Kaham khe ma tong. Tam sana muchung kwchangma jorao hai Komol mama bai ma tong sa tam sana muchung. Kaha, kaha, kaha ang borok khusi khe rw ha, ang bo khusi wng jara ha. Hwnkhe nwng tini belai bwkha tongthokjak. Abo se dan hoga, dan ke liye. Acha, madam, nini bumung khe tamo kha? Ani bumung khe Sayarani Jamatia. Sayarani Jamatia. Hwnkhe nwng tini oro tamo khainani phaimani? Ang tini sir sorok komol baknai hwnwi khwnawi ang oro sokphai. Hwnkhe komol bono mankha? Maha. Hwnkhe tabuk komol mamani bahai ma tong? Haroi khatung ha. Sir sorok komol rok. Hwnkhe nwng komol mamani tamo sana muchung? Ang de sir no tak omo January o sir no komol bak khaimani bagwi tei ni bosoro bo ta khai khe ta khaini dino no bak khai mano thung hi sir no ang khulumung yapharo. Tini chini Sipaijala district ni chini sojol sir bo tini yang kombol bak phaikha. O kombol kwrwi borok nainwi rwjakha bo tini. Obo je kwrwi jana borok bebakno komolno manwini khusi wngbajakha. Aboni bagwi angbo omono ang bises khe chajakha. Chao, chaha. Aswkno kok. Belai khakchangni kokrok sai khwnarwmani bagwi. Tei bo belai khe jonodorodi hai amchai guriwi chwng hai bigrarokno. Kombol distribution khaikhe 39, ar mal distribution khaikhe 39. Tai nugo je borok rok kwbangma phai oro nono belaino hamjakha ba khairok abono tamo twi san tamo sana muchung. Ang ঠাকুর কাছে প্রার্থনা করি, সবাই যাতে সুখী থাকে, ভালো থাকে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, সবাই সুখ হোক, সবাই শান্তি হোক, এটা আমি ঠাকুরের কাছে কামনা করি। Sir, apni bumung khe tamo? Ani bumung de? Ani bumung ang Sojol Sharma, DSP Tripura Police. Last 2 years, I am serving in the office of Subarna Police, Sipaijala, Bisramganj. Omo khe sir tamo niji ni, nwng bahai khe omo boro jaga ni rang bai nwng omo distribute khai komolo? Oto ani je beton je ang je mano, motamuti lakh taka upore je mano, oro se ang kisa kisa sob jaga distribution khai tongo. Karon motai ano saka, je ekhon je shitkal, o shitkale je gorib borok, nokbo kwrwi, oroni bagwi nwng kisa kombol distribution jotono khaidi. To ang age bo khlaikha, tini bo khlaikha, agami dino ang khainai. Acha, hwnkhe sir, tai nini o jaga je nwng phai bak phaimani, abo hai rok je gorib rok rwmani, nwng o rik rok rwmani, abo bahai khe rw boptwi na randi, sami bihi bwsai kwrwi. Ho, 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 o list to khlaikha parani borok. Parani borok je list khlaikha ano rikha, ar borok rokno jotono rikha, jotono gorib rok mankha. আচ্ছা, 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 স্যার, না হামলাই। প্রোগ্রাম করছে, কেন? আজকে প্রোগ্রাম করছিলাম বলতে, আজ থেকে 2 দিন আগে এখানে আমি আইছিলাম। তো আসার পরে আমি তো এই জায়গাতে নূতন, হ্যাঁ, ang jibono phaiya, kintu ang to distribution khainani bagwi ani kisa borok bai kisa kok salaikha budbaro. Budbaro oro Suren, হ্যাঁ, he is a rural person and খুব kaham borok. Ang bono saka je ano kisa help khaidi. To bo saka, "Sir, thik ache, শুক্রবারে nwng program khaidi, chwng jotono tongo, chini oro onyanno somajsebi tongo, nwng শুক্রবারে phaidi." To oroni bagwi tini শুক্রবার ang phaikha, phaiwi jotono dadu dida, baba ma, takhuk bukhuk jotono mankha, oro je somajsebi onyo sir rok tongo, jothesto ano help khaikha, jothesto bo khub kaham, ang je distribute khaimani pore, jotono phaikha, jotono belai khe belai hambai, ani torof se, ar ang bo khusi wngkha. Hwnkhe tei kaisa swngna muchungo sir nono je nwng tini distribute khai phaimani ba bak phaimani komol, abo tamo para kwlai jamo? Oro phamani bumung Pochim Joloma. Pochim Joloma. Hwnkhe nwng tini khorok bwswkno tini komol bakha? Ang 39 jona komol rikha. 39 jona komol rikha. Hwnkhe tei tam tam bakha? Komol simi da bakjak? Samo? Tini tam tam bakha? Kok sanani bagwi jora yapharlainai chini 30 Bagmani mondolni secretary ba mother committee ni secretary borom gwnang Surjo Mohan Jamatia no jora no yapharjak. Oro chini Sojol Sharma ji chwngno rik kwrwi rokno rik tuk bagani phaimani bagwi, hwnkhe tinini oroni soba chini sir DSP bono sobapoti khlai laha. Borok oroni bo sobapoti rok roya phano chwng sobapoti hisabe ma rok salaha. Hwnkhe bo omo hai jaga bak bak tongphuru. Hwnkhe oroni bo ang nirokni bwskang kok thaisa sani muchungo. Chwng kwrwi rokno baknai hwnkhe ang khe nirokno hwnai je kaisa nukhungo kaisa khe nalai di. Ta oro kwnwi to phaijak tongya de ba? Kwnwi phaijak tongo. Ani ang phaijak, ani bwsa phaijak hwnkhe khoroksa khe nalai di. Hai se o kwnwi phaila ha, kwnwi ta muchuk di hai se. Kwrwi rokno jehetu baknai hwnkhe kaisa nukhungo kainwi sokmani sai tei kaisa nukhung kwrwi o sokla hwnkhe to chaya de ba? Haini bagwino jotono koinai kaisa nukhungni kaisa nalai di. Hwnkhe oro kwnwi achukjak phano ta nalai di. Borok bo siya ba, wngha. Hwnkhe oro ni bo tini program o swkang Suren sala hai khe chwng tripal rok swngwi akoi teisa naithok khe khlaima khamung ta bo hothat tak se ano sahao hwnkhe ba chwng aswk twma dok khaimaliya hwnkhe chwng teisa tripal rok samna rok rowui phano khaima khamung hai se. Hwnkhe eto besi oro obo tei twma hai sasinai ba paiphlaiya hambai ma rwo hai se bono. Karon tani hwnmale bo nirokno sibi siniya nubo nukya khe pha se bo imango sajakmani bai se hakhe bagwi rok phainai. Tobe nirokni chehara sabo imango nukya kho. Tobo se bak phainai hwnkha hwnkhe ba belai hambai. Haini bagwino nirok jotto bono bagwi bono kaisa naphuru phano asirwad khaibai jadi. Thwi achaila hwnkhe ha pho. Tabukni jugono hai thangna si thung. DSP ya SP wnglang si thung hinphano nirok bono amo khlai di hai se. Hai le. Hwnkhe aswk sawino ani kok kisa samungno oro pairwkha jotono khulumbaikha. Boni achuk thaio achugwi borom rwnani bagwi ang khlainai. Teibo chini social worker bo bo haino, bono bo boni achuk thaio achugwi borom rwnani bagwi ang khlaio. Hwnkhe phaidi chwng chini borom gwnang DSP sir ni bisingtwi. Resma Sabita ni yagulo. Khulti Jamatia. Sayarani Jamatia. Uttam Kumar Jamatia. Yang bai bo phaidi, Kornosari Jamatia. Boni yagulo tei seba tongkha. Khanna Jamatia. Surjorani Jamatia. সব চিন্তাশীল আমার পাড়ার লোক, আমি চিন্তা না। আচ্ছা, আচ্ছা, তাহলে এখন কি কারে দিব আমরা কোন আইটেম? না, ও একটা দিব আর কি। Lalita Devi Jamatia. Line yagulo Debokonna Jamatia. Line no thanglai bidi, dok de. Bitolokhi Jamatia. Trikona Jamatia. Shakti Kumar Jamatia boni yagulo o. Biman Kumari Jamatia. Panna Jamatia, Surjo Rani Jamatia. Next o hwnkhe Biswa Rani Jamatia. Boni yagulo Tirtha Devi Jamatia. Boni yagulo Prabha Kanya Jamatia. Ani dida. Khulum di. Ram Ram. Durga Lakshmi Jamatia. Durga Lakshmi. Next adi. Next adi, next. Next, Kanchiswari Jamatia. Dibala Jamatia. Line by line khe phailai di. Thulai di, thulai di. Thulai di. Masingni wngwi kisa kombol baknani phailaio chini Bisramganj PS ni wngwi nai DSP borom gwnang Sojol Sharma. Bono belai belai hambai ma rwo, tamoni hwnba bo kwrwi bigra rokni dorodi, haini bagwi bono belai belai hambai puila swkango. Teibo joto tini bo phai manjak phainai chini amchaini takhuk tei bukhuk songno bo hambai. Chini o program chikon tete o phai manjak phaimani bisingtwi pandano mwchang rok phaimani bagwi. Khe phaidi chwng tabok borokno sinimung bwkhak thanglainai tei borokno achuk thai rwlaiwano. Phaidi ang puila bo koinai chini parani somaj seba tei bo BJP party ni wngwi nai mandal committee ni barja manjak tei bo Shakti Kendra ni in charge borom gwnang Surjo Mohan Jamatia no boni achuk thaio achugwi borom rwnani bagwi ang koinai chini Bisramganj PS ni chini DSP sir borom gwnang Sojol Sharma mohasoi no bo boni achuk thaio achugwi borom rwnani bagwi ang koio. Khe phaidi tei boni berema. Ya. Nadi. Tei seba bumung karjak tong kha. Bumung karjak nai rok sabari bai. Hongri Jamatia. Babu, Papa, Papa. Good. Thank you, thank you, thank you. Hey, hey. Hey, never let it go. Tei karjak tong bai kha. Tong bai kha. Tinjon, tinjon. Rajkanya Jamatia nini bumung khe? Konna. Konna Rajkanya. Hwnkhe tini norok oro phaimani khe tani bagwi phailaimani? Chwng chwng rwnai hwnwi phaijamani. Kwchangma chai tongmano chaya khairwi bagwi kombol rwnai hwnwi phaijamani. Kwrwi borok jaba. Abo chwng ma jakha. Chwng ma ha borok rok jakha ba ma jakha. Teibo chwng asirbad rwo, hamari rwo, kotorni upre tei kotor mala thwng. Boni buma bupha bo chwng hai khe ma tongla thwng, tung tung khe hwnwi chwng asirbad rwo, hamari rwo. Khe din kaha dino teibo omo hai khe bo phaijala thwng, teibo romala thwng, teibo kuchuk kala thwng. Teibo buino onek rokomno bo kotor wngwi officer wngwi teibo oro takla o kombol tei kombol kotor kotor bak phai mala thwng. Chwng bono asirbad rwo. O para mung khe tamo? Chwng de? Omo khe posi. Chwng khe pube. Para mung tamo? Ya mo, jolema. Belai belai kha tongthokha. Sani logi phai, sir tini chubachu rwma bai belai ang kha tongthokha. Ang khoroksa somaj sebi borok Bisramganj ni wngwi nai oro tini phai sokphaikha sani logi. Hinkhe chwng bibhinno jagao, bibhinno jagao thangwi nai program khlaikha. Belai kha tongthogo ang o program no khaimani bagwi. Sir mo tini kuno nijini bo bektigoto nijini pocket ni rwi nai jara chukya kwrwi borok. Chini bwrwichwk bura rok oro je tongnai man gwnang kwrwi borok rokno bo komol distribute khaina hinwi phaikha, belai khe kha tongthokha ang. Hwnkhe agami dino bo nokni sohojogita manwi teibo o area o tai agami dino chwng norokni chubachu mankha hwnkhe, chwng sahajyo mankha hwnkhe, apnarok thani abono koijago, aswk sai ani kok mwthagwi rwjakha. Boni yang naisik di. DSP ni jaga SP wng. Kansi sir. Ya patak lai di kana. Baduri Konna Jamatia. Ni yagulo phaidi Shakti Kumar Jamatia. Rajkonna. Mwnai maya, chini officer. Chwng kwrwi no, chwng hai abak gena romani. Chwng khatung kha, phaino. Belai khe chwng khatung kha. Hwnkhe nwng bono tamo sana muchung? Ang khe je rwnai no. Ang asibra kha bono. Emne officer kotor wngthang thung. Ang kwrwi hai abak gena ba kasung roha. Kwchangma o kusa kwrwi no kusa roha. Tam tam, nwng mama khe tam tam mankha? Ang komo kaisa ma, kaisa bono yapai kaisa mankha. Oh. Ang tini samaya do. Bo officer ba. Mas mankha, mas kaisa. Yapai kaisa tongo. Bo chini officer, bo usuk kotor wng thang thung. Chini khuya ba bo tini mas pila dina. Chini ba bo thung thang ang asbara bo. Bo joto kotor thang thung. Chini jotino mas pila o. Tini hai jorao mas pila o bak phaiman bagwi. Belai no norok tongthokha. Tongthokha. Emang khatungkha. Hwnkhe nini bumung khai? Ang mukhe Durga Lokhi. Ha? Durga Lokhi. Durga Lokhi. Para khai? Yawa Pupara. Pupara. Yawa Pupara o. Acha, acha.